Abatuura aba nibagira ngu omukaikuru tarikukoma aha kubaibira ebintu byabo kwonka beitu nibamuteekateekaho kuba arikubarogyera abaana. Ow'obuhara niwe naabire nyine ogu, yangambira ngu ogu mwana ku yaashwana na bahara ba puroofi, ngu hariho omuhara ni Hureeri, yaagira ngu ogu mwana naashwana Hureeri. Naagira ngu n'eby'abakaikuru ku naataahire, omwana akakwatwa rukaba ruri Orwakataano aha Sande yaafa. Mbaire mpangire eduuka yangye ahaifo hariya. Eduuka egyo Hati nkataaha naasitama, pusi zikagiiba zaagimaramu kompulitire, ku nkuza kubariirira nk'emitwaro kinaana eyaagwire. Mukade naaroga buri muringo gwona. Naabaasa kwijira mu njoka, naabaasa kwijira mu mbeba, naabaasa kwijira mu pusi. Akaba apangiisize omu maisho gangye aha ari mutaahi wangye, na hanu ariho taraahakane. Akaija yangira ngu pusi za Jetu zimuruhize n'okumwibira ebintu. Yangira ngu ndaaze kugiita ekiraabeho kikore ki? Kimbeho. Naamugira shi ku waaza kugiita ori mutaahi weeye kandi ebyeye ku orabimanya ku turabihurira yade n'obu turaabe tutarabireebesa maisho ku waaza ku ku waaza kuhika kandi ati aa. Akangira ngu Hakabaho ebiro nka bishatu, yangira ati, Nyowe naagimara. Kwonka bya Mukama enaku ei yaabwine kuruga aho, abaramumanya bataka, ekyo tindakigyendaho munonga. Ebi bigambirwe omu rukiiko orubaire rutebeekanisiibwe rdc wa Kyenjojo, Julian Ayesiga. Rdc acwiremu yaateeza akaruru k'okucwamu, abatuura baingi bahagiire eky'okubinga omukaikuru ogu aha kyaro. Okw'eikumi na kumwe naabona baraija barangambira ngu Kadogo yaagambira mutabani wangye ngu omwana we arwaire ngu yaashazire ngu yaashara aragamba ngu niinye murogi. Ngu hata yaagambira mutabani wangye ngu bagyendane Kampala owa nabi ngu aze kuba ariwe abashoboororere nk'oku ndaroga. Nsaba mukade yeyongere oyecumitirize embeera yaawe nk'oku eri. Bwanyima rdc ashabire abatuura aba okuheereza omukaikuru ogu wiiki ibiri akeetebeekanisa kandi abarabwire obutatwarira mateeka omu ngaro. Nagira yagamba kasita mwikiriza abatabani tibaine kizibu nainywe. Abaana b'aboojo abakusigara hanu baija kusarura emisiri ye. We aija kuribatamu n'omwisiki we. So leka tubereze esabiiti ibiri. Enshonga z'oburogo, obutabanguko bw'omu maka hamwe n'amataka nibyo bisingire kuteganisa abeebembezi omuri Kyenjojo. Gashakwa Daniel Bingana.